Jilangso havar along aron re pen kedo atum aphan ketharli adim along KNCA chunbangpi Sangpi Protima Enghipi lapen rat asai klembangphu Moniram Ronghang atum pen kerap kepajirdam. Lumbajong MAC constituency keparlo Disama Central Range Forest Wildlife Sanctuary mate Marat Longri angkang Jilangso havar along aron re pen kedo atum aphan kedamtang Thangthang niphai throksi arni Diphu Central Range Protection lapen Western Range Borlangpher atum chelangsi Karbi lapen Garo akhei atum ahem arit pen kechenglok biri pithung along kacho-e pon kove arong anta chortekang-etlo. Lahai keduk arat atum ahem arit kipripi-et ajok kedo kethak aphan kesung pen chechak pronglo. Lapen klimsomar atum kechomovi kangchir kelang-it pen mekri meklang pen chechak rap pronglo. Lasi lahai kesung keboi arat atum along aning keme rat asai klembangphu Moniram Ronghang lapen KNCA chunbangpi Sangpi Protima Enghipi atum adim along an paledamsi kerap pajirdam. Khei hijan angbong kesung keboi ahut kachinghon kachingjinso kedo pen kacherap kacheto kenangsot pu mathasi Jilangso havar arat atum aphan methang jongjung akhi adat masapso vetta kerap pajirponlo pusi rat asai klembangphu Moniram Ronghang pen ningjepon. Langso arat akeduk kesung theklongsi pu ilitum ani lo KNCA a General Secretary Protima Enghipi lapen neli. Nelitum banghini chingvailo, ilitum sitame Jilangso arat akeduk akesung an pate bokdam nangji. Media along ilitum theklongbomlo seta adim aklong amang ke ilitum humri damnang pusi nelitum chingvai. Lasi laso kachingvai pensi nelitum jo, nelitum akhi do-o kali nelitum ta, seta asavet pusita ladak arat akeduk akesung nelitum chinisi mathasi jo la sang asapso vet seta nelitum ladak arat aphan nangkethon. Lasi laso nangkethon long apot sitame nelitum methang mata neli ning charonglo, alanglitum nangchetonglo, lapen ako alanglitum laso kesung pho nangnedaji apotlo seta phodetlo ke jo. Lapen Jilangso ahavar arat atum kedukdet atum saide. Lasi Jilangso ahavar along dolongle pusitame kaprek adim along thikpi ponvet nangji pusi KNCA klembangpi Protima Enghipi pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri padopon. Lapen pini lason akesung ke ilitum dak methang adim ke lahai akesung abang ke chetongtedet nangji apotlo he. Kaprek kaprek aron thama ahut kachetong hala kaprek alamlo. Sitame non abang ke kachepasung chenampo ason matmatlo. Lasi ladak jongsi eviction ji pulo tangte alanglitum sitame alanglitum aphan kaprek alternative adim thikpi nangji apotlo. Dak kedo nangnelo wildlife si ladak ke area kapuri. Si along kaprek si alanglitum aphan amethik pi nangji apotlo. Kedamtang apor tame ilitum theklong. Judicial court along le pu amen pen hadak Rongpangthir along tame penang an arat aphan abang ke haladak ta ahem arit phri pilaplo. Arnam kardom adim an tame phalangno pilap lasonsi dolo. Si halaso apor tame nelitum ningjedun je prapjin pen alanglitum aphan along kaprek adim thik pi nangji pusi non abang alanglitum lapu lapen settle lo he. Lasi ladak Jilangso arat atum sitame lahenlo je alanglitum jongsi dak dolonglelo pu jongsi authority atum pen ningje pulo tangte along kaprek adim thik pi nangpo. Rat asai klembangphu Moniram Ronghang lapen KNCA chunbangpi Sangpi Protima Enghipi atum aning keme pen Jilangso ahavar arat atum aphan kerap kepajirdam thek apot Jilangso ahavar arat atum pen kachoro pajirpon. So arat atum kesung kelak pu forest atum nangchinek akesung kelak kachini alangli Karbi Nimso Chingthur Asong Enghipi. Enghipi. Baideo alanglitum dak alangli akerap netum sar bangthom atum aphan akerap an alangli aning keduk an alangli ning ke-oi lahai oi kachopeklang pen ajok ladak arat atum aphan sang linlin ba seta pechonang pusi alangli mathalo lapen labangso alangli kevan asang areson pati ta lahailo, lasi netum aphan lason thaksi methang akhei kachini atum aphan nelitum ta ning chingduk parpiklo lapen ning chorolo, lasi neli akaprek alam ningjejelo. News report, Karbi Anglong Live.